Tagerfa d tasilt. Yiwet n tgerfa yiwwas, taṣebḥit teffeɣ-d ad tkes. Ɣer yiwen uzaɣar ad terr, ad tezzi tuɣal tres. Tazuzift ad tt-yeṭṭef fad, tewwet-itt s yifeg tɛelli. Ahat iwsawen i lmendad, deg waman ad ten-id-twali. Tettafeg armi d imiren, twali-d yiwet n tasilt. D aman ɛzizen tzeggen, tefreḥ tessiɣret meskint. Ad tɛeddi tres-d ɣur-s, teqlileḥ ad tsew ur tezmir. Tasilt ad tɣenj texjeḍ, i tettban-as-d amzun d lbir. Ad tuɣal tin-as: "Rǧu, ad tesnegd amɣan ɣerzeɣ-tt, ad neɣlen waman nsu, ḥala akkagi ma selkeɣ-tt." Ad tebdu tekkat deg-s, s uqamum-is la tneqqeb, la tettemḥelfaf yid-s, afriwen iḍarren tjeddeb. Meɛna ur as-tezmir ara, tazmert izemren ulaḥedd, tasilt amzun d tteqla, ẓẓayet yerna teǧhed. Ula d akken war tuyis, tin-as: "Imahat zemreɣ." Armi d-tuki d yiman-is, tin-as: "Rǧu ad am-mleɣ." Ad tɛeddi tejmeɛ-d ihi idɣaɣen akk imecṭuḥen, terra-ten ar tasilt-nni, alin-d waman d asawen. Tamɛayt-iw lmeɛna tban, niɣ a bu ugelzim s axxam. Nnan ay uḥdiq nnan, ddwam ifellu rrxam.